Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini s lɛejlan, neɣ l'urgent akini, anda kan bɣiɣ ad awen-id-iniɣ belli qqimet-d yid-neɣ ass akini di tedwilt-nneɣ Micro Ouvert ara yebdun ɣef 9 d asawen, akken nwulef Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, akken ad teslem i la réaction n Crif Mellal, aselway n la JSK, mbeɛd les incidents i d-iḍran dihna di Casablanca, anda i d-yessefhem, anda i d-yewwi les précisions, ma tebɣam ad asen-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ad wen-iniɣ kan, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi akken teẓram la JSK texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, yehder-d Crif Mellal ɣef aṭas tlufa, ɣef les supporters, ɣef le mercato, d acu yettmenni ar zdat. Donc, qqimet-d yid-neɣ, wakini, c'est un urgent uniquement bac ad ken-id-xebbreɣ belli ass-akini, ma ur tebɣam ara ad tzeglem neɣ rater, akken qqaren, d acu ara d-yini Crif Mellal ɣef 9 d asawen, qqimet-d yid-neɣ, ad wen-iniɣ kan diɣen, ur d-ssawalet ara alamma teslam-as-id, alamma teslam-d d acu ara d-yini, u diɣenni bac nekkni ur ɣ-tettqelliqem ara imi ara d-tessawalem sya u sya di teswiɛt-nni. Donc, voilà, fkiɣ-awen ttiɛad ihi ɣef 9 d asawen, ɣef 9, ad nebdu tadwilt akken nwulef ɣef 9, ad d-nawi Crif Mellal, ad d-yessefhem f les incidents-nni, la réaction-ines, amek i d-ḍrant, acu ɣef i d-ḍrant, u diɣenni mazal ar zdat, ɛla ḥsab ayen i d-yenna, il y a des preuves, umbeɛd azekka ad d-yili kac ḥaǧa di la JSK. Ad s-id-teslem i Crif Mellal ihi, taswiɛt ɣef 9 d asawen. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura. Timlilit ɣef 9, ma tebɣam ad d-teslem d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef les incidents i d-iḍran di Casablanca.